Hello all. Short Monday morn intervention, 'cause in 8 hours is a maintenance running the rest of workday until 18 o'clock. Gud in min work in 5 hours. Welcome. Anchors fall from the sky. The Fighters Guild can't show the Worm Cult any mercy. We need to root them out, destroy their Daedra, and destroy any Dark Anchors we find. Nonsense! I'm sure it's just a clerical error. You'll be in the academy next season for sure. Fate summons you, champion. Will you answer its call? Can you believe it? Dragons in your own homeland. What are you going to do? This one does not know, but he hopes his family. children? General Endare's Jade Dragoons would throw them into the sea. If she was there, but they marched out, left the city completely undefended. General Endare is a hero. There's no way she'd abandon Haven to pirates. Everything is brighter when we travel together. profound find, Tamit. I am pleased to see it. Comfort of a fire, as true in your time as much as in mine. Our missing cat. Help! Oh, help me! Get me out of here! I stopped and "Get me out of here" smile. Y'ffre, the singer, the storyteller, who resides in the now. Nothing better than LS before work with orange tea. We ride. Such potential from the veins of Nirni. Another find for your deep pockets. Over here. Hey, you! Please wait! Gosh, that NPS scam. to hold history in your hands. Nothing compares to such a feeling. First of the earth bones, you sang the songs the seeds and birds now carry. Ajna, let this be quick. For furnishing, perhaps. I had not thought such a thing capable of weathering the ravages of time. I will stay close to you, Tummy. Can't imagine what the Worm Cult wanted with that museum in Rulanyil's Fall. Glad you took care of things. that find better use in your hands. Not even the rats will eat this one. Am I a cursed chef? I think I read about this place in a book from my time. It is quite different from what I recall. Perhaps I misremember. Pay me no mind. Crazy feedback, but in 6 hours I already will get drinking my first beer this day and smoked my second ciggy. I 2 hours this live stream ends and I go sleep until six to five AM, 4 hours now away. Ah, fascinating to see the way these scholars think. Is it really a crime if you are never caught? There you are. I have been expecting you. Waeshoen, Wetz, Weald, Schattenfee, Shadowfen, and Rift then. Then I'm off. Ah, there you are. I have been expecting you. profound find, Tamit. I am pleased to see it. Right. Ah, there you are. I have been expecting you. Oh, my dear Narsis Dren, what has happened to you? To hold history in your hands. Nothing compares to such a feeling. No, no, no. We must get this right before our performance. Help! Left wheel is in dire need! Ah, fascinating to see the way these scholars think. We ride. A place of such beauty eases the ache of being so far from my time. I had not thought such a thing capable of weathering the ravages of time. What a mess. A profound find, Tamit. I am pleased to see it. Fascinating to see the way these scholars think. Fewer people staring at me than I anticipated. What a strange time you live in. Gonna gut him when I find him. Ah, Noshira. Back to discuss a new discipline? I envy the Luxuries and delicacies from the far-off land of Whether you delve deep into Aird Chaoimhe. He's gone. Gone. To hold history in your hands. Nothing compares to such a feeling. Friend, a moment of your time. Last excavation. Ah, there you are. I have been expecting you. With Khenarthi's swiftness. I had not thought such a thing capable of weathering the ravages of time. I will stay close to you, Tavit. I do hope you have. Greetings, my friend. You've... Not only was my mother a skilled mage, but a friend of mine, Hyacinth, once, a while back, I tried my hand at being a bard. You know, I almost joined the House of Reveries. I was young and depressed. You should see the sorts of little machines my friend. How are you supposed to learn things about wine? Are there classes for that? I like to think I'm good at it. I'll admit that Summerset society was big. Thanks for Juan. Until the next days at excavations and, well, let's say, getting picked away from some places, missions. Bye and good morning also. Welcome to the Flaming. must know Shadar-Stula has rejected me. Again.